إلى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وجميع أصحابه وأزواجه وجميع ذريته ساداتنا علبة علوي وأصولهم وفروعهم أجمعين وخصوصا سيدنا الحبيب عبد الله بن علي الحداد وحبيب علي بن عمر علي عبد الله بن أبي بكر وليد زيد الوليد الأشقاف ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يفتح لنا ولكم فتوح العارفين وفقهنا وإياكم في الدين وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Halaman 38. Wa min ma'asihi al-israru ala ma'siyatillah wal bukhlu bima awjaballahu ta'ala wa su'udh dhann billah wa bi khalqillah والتصغير لما عظم الله من طاعة أو معصية أو قرآن أو علم أو جنة أو نار. ومن معاصيه dan termasuk wa min ma'asihi dan termasuk maksiatnya hati al-israru ala maksiatillah, terus-terusan menjalani maksiat kepada Allah, wal bukhlu bima aujaballahu ta'ala, termasuk maksiat hati bakhil terhadap sesuatu yang diwajibkan oleh Allah, wa su'udzan dan berprasangka jelek kepada Allah, wa bi khalqillah dan berprasangka jelek kepada hamba, wa tasghir dan meremehkan terhadap sesuatu yang diagungkan oleh Allah, min ta'atin dari perbuatan taat, au maksiatin atau perbuatan maksiat, au Qur'anin atau meremehkan Qur'an, au ilmin atau meremehkan ilmu, au jannatin atau meremehkan surga, au narin atau meremehkan neraka. Wa kullu dzalika min ma'asi, semua itu termasuk maksiat. Wal khaba'is, dan semua termasuk perbuatan yang jelek, al muhlikat, yang dapat merusak dan membinasakan. Bal ba'du dzalika, bahkan sebagian daripada perbuatan tersebut mimma yudkhilu fil kufri, yang dapat menyebabkan seseorang keluar dari Islam. Wal iyadu billah, mudah-mudahan kita dijauhkan dari perbuatan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, para hadirin lan para hadirat,
Jamaah waosan kitab Risalatul Jami'ah. Di dalam kitabnya pengarang menerangkan tentang maksiatnya hati. Pun semrap dengan sing jenenge maksiati ati niku bahaya. Kadang-kadang maksiatnya hati dapat membuat seorang keluar dari Islam. Kadang-kadang maksiatnya hati membuat seorang jauh dari surga. Apa saja maksiati ati niki sing diterangkan di dalam kitab Risalatul Jami'ah. Kemarin sudah diterangkan maksiati ati niku seperti hasud, seperti dengki, seperti juga riya, seperti sombong, niku termasuk maksiati ati. Sekarang dibahas termasuk maksiatnya hati, al-israru, terus-terusan maksiat kepada Allah. Terus-terusan maksiat kepada Allah. Niki termasuk maksiati hati. Enten sing tanggelat lho Beb. Maksiatnya hati niku termasuk terus-terusan maksiat. Napa maksude? Lah wong sing jenenge maksiat niku kadang-kadang gawe tangan, make kaki, pakai mata melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah, pakai mulut, contohnya ngerasani, goro, adu domba. Lah niki napa sing jenenge tiyang terus-terusan maksiat niku termasuk maksiat hati. Jawabane tiyang lek terus-terusan maksiat ga ono wedine karo Gusti Allah, atine niku wis lara. Atine niku sing maksiat. Napa apalane? Karena sing jenenge maksiat niku maksiat nang Gusti Allah. Wong maksiat niki para hadirin, maksiat niki nang Gusti Allah. Enten tiyang maksiat gak nurut karo sinten? Karo wong tuwa kaya ngeten, napa malih gak nurut karo Gusti Allah. Sehingga kalau ada orang terus-terusan maksiat, atine niki sing diwedeni dadi ati sing kaku, ati sing gak ono wedine karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maksiat niki maksudnya napa Beb? Maksiat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulama enten sing bagi maksiate meripat niki enten. Maksiatnya telinga ada lagi. Maksiatnya kaki ada. Maksiatnya lisan ada. Maksiate niki termasuk siji-siji nanti dibahas. Di kitab niki dibahas maksiate anggota tubuh. Meripat contoh, ndelok sing diharamno niki termasuk maksiat. Koyok napa ndelok sing diharamkan, melihat perempuan yang bukan mahram, melihat aurat, termasuk maksiate meripat niki disebutkan di dalam kitab Risalatul Jami'ah, melihat dalamnya rumahnya orang tanpa izin yang punya rumah. Lho koyo ngeten. Jadi lek sampean tok-tok teng griyane tiyang, tok-tok niki, aja ate diinceng-inceng griyane niki. Haram hukumnya. An-nadharu ila baitil ghair bi ghairi idnihi. Termasuk maksiate meripat niku, melihat dalamnya rumah tanpa ada izinnya. Jadi lek tok-tok-tok, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kate melbu gak usah didelok jero ne omahe. Lek didelok jero ne omahe niki termasuk haram maksiat meripat. Napa apalane? Lek seumpama sing di jero gak kudungan lah haram deloki. Dan itu termasuk privasi orang, tidak boleh dilihat kecuali dapat izin. Monggo-monggo melbu. Nek jenenge melbu lek sak deloke nggih. Nek melbu kate delok lak kesandung nggih. Jadi sing diarani kalau sudah dapat izinnya mboten napa-napa.
Maksiatnya tangan. Seperti apa maksiatnya tangan? Seperti mencuri nganggo tangan. Maksiatnya lisan, tangane meneng, lisane sing maksiat. Contoh apa? Ngerasani niku gawe lisan apa gawe tangan apa gawe sikil? Gawe lisan. Tiang karo turu-turuan iki nggih, sambil tidur-tiduran, golek dosa niku gampang. Ngerasani tok niku wis maksiat. Ngrungokno ngerasani ya maksiat. Metu titik ndelok sing diharamkan maksiat. Maksiatnya kaki pergi ke tempat yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Benjing para hadirin, yang namanya saksi di hadapan Allah, wa tukallimuna aidihim, dan yang akan berbicara kepada kami siapa? Tangan-tangan mereka. Tangane sing ngomong. Jarine tangan, kula waktu urip di dunya digawe maksiat ya Rob. Sikile sing ngomong, ya Rob sikil iki jarang digawa nang masjid. Sikil niki mek dikanggo maksiat tok ya Rob, sikile sing ngomong. Semua dapat berbicara, dan juga yang tidak berbicara lisannya cuma meneng, saksi nih sing nglakoni maksiat wal iyadu billah. Faham napa mboten? Maksiati meripat, maksiati tangan, tapi heran para hadirin, enten maksiati seluruh anggota tubuh. Apa maksiatnya seluruh anggota tubuh? Maksiatnya seluruh anggota tubuh seperti nopo? Seperti durhaka terhadap kedua orang tua, niku termasuk maksiatnya semua anggota tubuh. Motoni melok maksiat, sikile melok maksiat, tangani melok maksiat, kabeh melok maksiat. Contohnya durhaka terhadap kedua orang tua. Terus-terusan maksiat. Maksiat niki para hadirin sing jenenge dosa. Dosa niki enten dosa gedhe, enten dosa cilik, nggih napa mboten? Enten dosa cilik, enten dosa nemen cilike. Waduh. Lho beb, enten apa mboten dosa gedhe? Naam enten. Al-kabair, dosa besar, kabirah. Ada shaghair, dosa kecil. Ono. Jadi lek sampean kadang-kadang lek seumpama khutbah nikah niki nggih. Di khutbah nikah niku biasa astagfirullah istighfar. Astagfirullah minad dunub saghiriha wa kabiriha. Enten apa? Ya Allah, kula istighfar minad dunub, dari dosa, saghiriha, dosa yang kecil, wa kabiriha, dan dosa yang besar. Bib, dosa cilik niki contone napa? Dosa cilik bukan dosa besar. Dosa, tapi dosa besar, bukan dosa besar. Dosa besar contohnya apa? Ada yang menghitung dosa besar itu 27. Ada yang menghitung dosa besar kurang lebih 50. Ono sing ngitung dosa kecil niku dosa besar itu sampai 500. Ngerasani tiang beb, dosa kecil napa dosa gede? Ngerasani. Ada yang mengatakan ngerasani niku memang betul dosa kecil, tapi wong sing alim lek ngerasani dadi dosa gede. Dosa besar beb seperti apa? Dosa besar seperti meninggalkan sholat. Dosa besar seperti waliyadzubillah zina. Dosa besar itu seperti minum khamr. Jadi sing jenenge dosa niki ana dosa cilik, ana dosa gede. Tapi ulama jawab, sampean walaupun ngerti niki dosa cilik niki dosa gede, tapi sampean niki dosa karo sapa? Dosa karo Gusti Allah. Kita ini berbuat dosa, walaupun mungkin apa dosa cilik niku, tapi dosa nang sinten? Dosa nang Gusti Allah. Sehingga kadang-kadang dosa koyoke cilik tapi gawe murkane Gusti Allah.
Dosa kayaknya kecil tapi gawe murkane Gusti Allah. Kayak napa? Kayak remeh. Ada orang perempuan dinaskan penduduk neraka karena sebab kucing. Mateni kucing. Lek mateni menungso lak heboh. Nggih napa mboten? Viral. Ada pembunuhan, seseorang dibunuh. Waduh, beritane nang di. Tapi lek ana wong mateni kucing, kira-kira viral napa mboten? Hah? Ada orang membunuh kucing. Mulai biyen ana apa berita kaya ngene digawa? Kaya ngono tok mungkin kaya remeh, mateni kucing. Lek mateni menungso mungkin masuk penjara, tapi lek mateni kucing. Tapi heran para hadirin, di dalam hadis disebutkan inna imra'atan au kama qol. Sesungguhnya ada seorang perempuan yang dinaskan masuk neraka karena sebab kucing, saking pegele karo kucing, kucing dilebokno, kemudian dikunci, tidak diberi makan dan minum. Kucing sampai mati kucing niki. Kucing mati gak usah ditahlili, gini apa mboten? Tumon sampean diundang 40 hari untuk tahlilan kucing, gak ono. Kucing mati ya mati. Tapi karena sebab kucing dadi mlebu neraka, duduk mlebu penjara. Mlebu neraka karena cuma mateni kucing. Sehingga yang namanya maksiat itu tidak bisa diremehkan. Berapa banyak orang mendapatkan murka karena sebab maksiat. Yang namanya maksiat niku nggarai napa sih? Nggarai peteng di ati. Sing jenenge ati niki bersih. Tiang niki duwe ati bersih, didelok. Lek wis maksiat fiha nuktah, maka ada tembelan hitam titik. Maksiat meneng ireng, maksiat meneng ireng maning, maksiat meneng ireng maning, sampean delok lek enten tiyang maksiat langganan maksiat jarang taat, kadang-kadang peteng sumpek koyok gak ono cahayanya. Tidak ada cahayanya, napa walane? Karena ake maksiati. Tapi lek sampean perhatikno wajahnya para aulia, wajahnya para solihin, niku wajah yang dilihat nyenengno. Walaupun kadang-kadang seumpama nggih, sampean delok enten wali gak ganteng, biasa gak putih, tapi didelok niku nyenengno. Napa? Karena mendapatkan cahaya Allah. Walaupun putih, berjemur lho gak ireng-ireng. Putih ini keabang-abangan, tapi maksiat tok, peteng atine, peteng wajane. Niki maksiat. Maksiat itu lebih sulit ditinggalkan dibandingkan taat. Maksiat luwih soro. Ngilangno maksiat niki soro ketimbang istiqomah taat. Gak kroso kadang-kadang maksiat niki. Kadang-kadang enten tiyang dikandani, niku haram lho nggih. Niku mboten saged niku haram. Anu wis biasa niku lho maksiat. Tiyang niki saged ngelakoni salat duha ping 8, ngaji sregep, tapi kadang-kadang ninggalkan maksiat itu berat. Kenapa? Karena memang tarkul maksiat asyad. Meninggalkan maksiat itu lebih berat dibandingkan taat. Sehingga termasuk niki, termasuk sab'atun 7 golongan yang akan mendapatkan naungan di hari kiamat yang tidak ada naungan selainnya. Apa? Rajulun. Jadi benjing dinten kiamat niki tiang podo kepanasan. Gak ono di mahsyar niki pohon, ndak ada. Kalau sampean kepanasan di dunia, sampean saged ngiyup dek nisore pohon, ngiyup dek nisore bangunan, tapi di mahsyar tidak bisa yang namanya berteduh. Tapi heran para hadirin, ada 7 orang yang akan mendapatkan naungan
di hari yang tidak ada naungan selainnya. Termasuk 7 itu apa? Rajulun, seorang pemuda, da'athu imra'atun, yang diajak oleh seorang perempuan, datu mansobin, perempuan tadi yang memiliki kedudukan dan memiliki kecantikan. Masya Allah. Jadi ana wong lanang dijak karo wong wedok wedi. Kira-kira niku termasuk wedi karena Gusti Allah napa wedi ketangkep Satpol PP niku? Dadi wedine karena wedi napa? Ketangkep. Dudu wedi berarti sepi-sepi ngali. Biasa ana pemeriksaan di gini. Wah, dudu wedi karena Gusti Allah. Yang dimaksud hadis ini rajulun da'athu, dadi sing ngejak niki wong wedoke, dudu wong lanange. Gak ate nguber-nguber wong lanang niki. Orang laki yang memang betul-betul takut kepada Allah akan maksiat, da'athu imra'atun, dijak karo wong wedok. Orang perempuan tadi disebutkan di dalam hadis datu mansobin wa jamalin, memiliki datu hasabin wa jamalin, memiliki kehormatan dan memiliki kecantikan. Ana wong wedok dijak ngejak wong ayu, duduk ke ayu. Lek gak ayu mungkin sik mikir sing lanang. Ayu Mas, awis kurang ayu sampean. Wah. Ini sudah diajak sama perempuannya cantik dan memiliki kehormatan. Tapi laki-laki tadi mengatakan apa? Sampean lihat ya. Faqala, maka laki tadi mengatakan inni akhafullah, saya takut kepada Allah. Ya Allah, jarang wong wedi karo Gusti Allah seperti sekarang. Niki wong lanang ngomong inni akhafullah, saya takut kepada Allah. Mugi-mugi kula mbek panjenengan didadosaken tiyang sing wedi karo Gusti Allah. Duduk ngomong kaya ngeten, inni akhafu polisi, duduk. Saya takut nang polisi, duduk. Takut nang Satpol PP, duduk, tapi takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang seperti ini termasuk yang akan mendapatkan naungan karena wedine karo Gusti Allah. Sampai diceritakan di negeri Mesir, dulu ada seorang pemuda sampai diberi gelar rajulun miski, pemuda yang wangi baunya seperti minyak misik. Napa kok saged wangi kaya minyak misik? Wong lanang niki wong sing gak duwe wedi karo Gusti Allah, jualan barang nawakno teko kampung sampai kampung. Kaya sakniki enten tiyang nggo barang nawakno barang jualan teko kampung, pindah kampung, pindah kampung. Pernah di suatu kampung ana wong wedok seneng karo wong sing dodolan niki. Pancen ganteng. Akhirnya dipanggil, dipikir wong lanang niki diceluk kate tuku barang dagangannya, masuk ke rumahnya perempuan. Sampai ndek jero omah, sing jenenge omah niki dikunci. Jari sing wedok ngejak perbuatan waliyadzubillah zina. Sing perempuan seneng sama laki tersebut, mengajak perbuatan zina. Sing lanang niki wedi karo Gusti Allah, tapi diancam karo sing wedok. Jarine wedok, lek seumpama sampean gak gelem, sampean akan saya tuduh sampean masuk tanpa izin dan mengganggu saya. Bingung. Kira-kira lek tiyang sakniki ana apa? Iki gratis iki. Tapi wedi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi mikir, niki seumpama gak gelem, dia akan kena tuduh percobaan perzinaan. Mikir bingung, ngomong karo sing wedok. Ngeten ae. Ambuku iki gak enak, durung adus.
izinkan saya mau mandi dulu. Kalau saya setelah mandi tidak apa-apa, saya mau mandi dulu nggih. Oh nggih, tak anteni. Aduh iku jedinge. Ngeten. Melbu jeding. Dudu adus temen, ndolek alasan supaya wong wedok niki gak seneng karo wong lanang niki. Ya napa carane? Gak ono cara maning kecuali napa? Maaf niki nggih. Sing jenenge kotoran manusia niki ditemplekno nang awake, cek ambune gak enak. Masyaallah. Duduk lulur niki nggih. Lek lulur Solo sik enak ditemplekno nang awak. Ditempelkan supaya apa? Supaya gak enak awake. Niki saking wedine karo Gusti Allah. Saking takutnya dia kepada Allah. Napa polane? Tiang sing wedi karo Gusti Allah disiapkan 70 bidadari nanti di surga. Bidadari di surga itu sak cantik-cantiknya perempuan, paling cantik bidadari. Gak nemu sampean wong ayu dibandingkan bidadari di surga. Wayu diulang ping 100. Saking ayune wisan bidadari di surga. Niki tiyang melbu jeding sing jenenge kotoran diletakkan di tubuhnya, metu teko jeding jerit wong wedok niki. Ya sapa gak jerit rek? Ambil lek kepingin jerit mboten cobaan wisan. Ya pasti jerit sing delok. Ambune gak enak. Seluruh tubuhnya ada kotoran, diusir karo wong wedok niki. Setelah diusir seneng wong lanang niki. Napa? Terbebas dari perbuatan yang diharamkan oleh Allah. Begitu metu teko omah, kira-kira sing didolek napa? Kira-kira sing didolek ambek pemuda niki napa? Ya jeding rek. Ati ndolek jeding kok kate atus mosok ditetepno kaya ngeten, ndolek jeding. Cari kamar mandi. Sampai di kamar mandi, dia mandi untuk menghilangkan baunya. Mandi ping pisan gak sik tetep ambu. Mandi ping loro sik tetep ambu, gak ilang-ilang ambune. Dikei sing sesuatu tidak ilang-ilang. Sampai sumpek, lho kok gak ilang-ilang si ambu gak enak iki. Akhirnya dalam keadaan capek, payah, dia ketiduran. Di dalam tidur dia bermimpi ada seorang pemuda yang mengusap tubuhnya. Setelah bangun dari tidur, ternyata tubuhnya beraroma wangi, lebih wangi dibandingkan minyak misik. Nang di wong lanang niki ambune wangi. Sampai lek melaku niki saged ketemu niki ambune fulan saking wangi ini. Sampai kuburannya juga wangi. Nopo? Karena wedi karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki sing jenenge wedi niku penting. Menungso niki lek wedi, akhire wedi maksiat. Dadi wong lecik karo maksiat, artine kaya ngeten. Wedi karo maksiat niki penting, itu yang dinamakan al-khauf, takut kepada Allah. Contoh, enten maksiat mboten napa-napa Ustaz, niki wis biasa. Niki wis lumrah, niki wis akhirnya terus-terusan maksiat. Apa yang terjadi? Yang terjadi akhirnya gampang no maksiat. Mungkin sudah diterangkan wong mukmin niku lek ketemu maksiat kaya ketemu watu sing gedhe. Nggih napa mboten? Takut kejatuhan. Paham nggih? Jadi seumpama ada batu yang besar, wedi logur. Kira-kira seumpama ndek dukur niki ana watu sing gedhe, aglak-aglik wis gerak-gerak. Grek. Sing di masjid niki kira-kira gak ndelok kula, ndelok watu tok niku. Nggih napa mboten? Gak logur niki, Pak. Grek. Gak logur ah. Takut untuk jatuh walaupun belum jatuh. Wong mukmin niki lek ndelok maksiat kaya ndelok watu gedhe sing kate tiba. Ya Allah rek, gak dosa iki. Takon. Beb, dosa napa mboten? Oh niki enten sing ngatakan dosa. Wedi wis gak tak lakoni. Tapi wong sing gak wedi niki dosa. Anu Beb, jare gak dosa, khilaf ulama niki. Wah, ndolek khilafi. Ndolek perkataan, cari yang menggampangkan.
itu yang terjadi karena tidak adanya takut akan maksiat kepada Allah. Nabi Adam para hadirin melakukan perbuatan kesalahan cuma makan yang dilarang. Ping pisan lho nggih. Ya menungso niki kadang-kadang bendina maksiat. Nabi Adam cuma satu kali. Ketika itu apa? Berada di surga. Tidak boleh makan buah yang dilarang oleh Allah. Jangan dimakan. Wala taqrabu hadhihi syajarah. Jangan deketi buah ini. Tidak boleh mendekati, dimakan. Dipangan karo Nabi Adam. Dimakan oleh Nabi Adam. Langsung diletakkan di dunia. Kemudian apa yang terjadi? Nabi Adam saking wedine karo Gusti Allah, beliau Nabi Adam tidak menolehkan matanya ke langit 300 tahun. Noleh dukur niki gak tahu. Nangis 100 tahun. Saking wedine. Lah menungso niki zaman sakniki lek sampean delok tiyang gak ono wedine kaya kebal karo dosa, niku menungso sing bahaya. Tak ulangi nggih. Lek enten menungso zaman sakniki kaya kebal karo dosa. Enten apa mboten? Enten, gak ono wedine karo dosa. Kaya-kaya awake niku anti bakar di neraka. Gak ono wedine. Poso-poso, gak poso dengan secara sengaja. Salat ditinggalkan secara sengaja. Waliyadu billah, kadang-kadang berzina dengan keadaan tertawa. Man asallaha, barang siapa yang bermaksiat kepada Allah dalam keadaan tertawa, maka dia akan masuk ke neraka dalam keadaan menangis. Jadi lek maksiat ngakak-ngakak wenten. Kadang enten tiyang niki wis maksiat gak ono wedine. Iki bahaya. Melbu neraka nangis sawai. Sampai disebutkan di dalam kitab Taurat bahwa ada orang waliyadzubillah yang berbuat zina, itu yang namanya badannya diikat kemudian dicambuki di api neraka. Dalam keadaan disiksa dia menangis dan minta tolong dan berteriak. Jaluk tolong, waktu dia diapakan? Diadab di neraka. Lek menungso jaluk tolong di dunia waktu diadab mungkin gak tego. Ada orang dicambuk hukumannya 40 kali. Mungkin sing delok niku gak tego. Ojo baleni lho yo, ngeten tok paling. Ojo baleni, gak tego melihat orang dicambuk. Ini neraka penjaganya ketika melihat orang berteriak dalam keadaan diadab sambil minta tolong, jerit nangis, jari penjaga neraka apa? Aina hadas sot? Mana suara ini? Nendi nangis iki nendi kok waktu mlebu neraka nangis. Sampai di dunia jarang nangis. Maksiat dalam keadaan tertawa waliyadzubillah, sehingga orang tadi dalam keadaan menyesal. Panggonane nangis niki para hadirin di dunya. Lho Beb, maksudnya napa panggonane nangis di dunya? Sinten tiyang sing akeh nangis, titik nangis benjing di akhirat. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, kullu ainin bakiyatun, kabeh meripat, kabeh moto bakali yaumal kiamah nangis. Kok arek cilik ngono wedi nangis. Illa, kecuali mata siapa yang tidak nangis? Ainan, matanya orang waktu urip di dunya bakat min khasyatillah, nangis karena takut kepada Allah. Jadi enten tiyang niki subhanallah enak-enak baca Quran, kerungu tentang ayat-ayat tentang bagaimana adabnya neraka, moro nangis metu banyu moto. Kira-kira tahu napa mboten kula mbek panjenengan nangis karena wedi karena Gusti Allah. Lek gak tahu nangis,
perlu diperiksa atine, wedine dadine atine ati sing kaku sing kasar. Harus nangis itu. Dipaksa untuk nangis, wedi karo Gusti Allah, mikirno awake. Ya Rob, awak kula niki kok akeh maksiate. Bayangno aulia wassalihun sampai ngomong ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Allah, kula niki gak pantes mlebu surga, akeh maksiate. Wala aqwa ala naril jahimi, dan saya tidak kuat dengan api neraka ya Allah, sambil mengeluarkan air mata. Lah niki saulan gak tahu nangis, setahun gak tahu nangis, 5 tahun gak tahu nangis, akhiri urip gak tahu nangis, maksiat gak ono wedine. Waduh, bahaya. Atine wis rusak. Ya napa Beb? Supaya mendapatkan hati yang lunak sih gampang. Pertama, sing akeh eling karo Gusti Allah. Dan juga banyak tobat wedi karo dosa niku. Sampai orang dulu itu saking diwedeni gak duwe dosa nangis waktu sujud. Enten siji wali niki waktu sujud sejadah niku teles. Masya Allah, sejadah niku teles. Napa kok sejadah niku teles? Sejadah niku teles polane kena air mata. Lek sakniki sejadane teles, kena iler keturun tibai. Wah, beda niki nggih, padha telesi. Sejadahnya teles, kenapa? Basah karena banyak nangis. Terutama siapa? Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ini pernah waktu sholat Allahu Akbar, di dalam qiyam berdirinya nangis. Ayo, kula mbek panjenengan tahu napa mboten salat moro-moro nangis. Kanjeng Nabi, para hadirin, yang diharamkan surga kecuali kakinya Rasulullah, enak-enak salat mengeluarkan air mata sampai yang namanya jenggot ini basah. Waktu rukuk Kanjeng Nabi mengeluarkan air mata, nangis. Nangis. Saksinya siapa? Saksinya istrinya Sayyidatuna Aisyah. Waktu Kanjeng Nabi rukuk sujud nangis, waktu tahiyat nangis, sampai dilihat terus oleh Sayyidatuna Aisyah. Dilihat terus, nopo Kanjeng Nabi niki kok nangis terus? Apa yang dijawab ketika itu? Ini malam-malam nisfu Sa'ban Kanjeng Nabi betul-betul ibadah. Ada riwayat lain, apa kata Rasulullah? Apakah tidak mampu saya menjadi hamba yang bersyukur? Masya Allah. Sayyidatuna Aisyah, istri ni Kanjeng Nabi, enak-enak meneng tahu nangis. Nangis betul banyu oto. Kira-kira wong wedok sakniki tahu napa mboten? Ditelok bojone meneng-meneng nangis. Napa Dik nangis, Dik? Tanggal tua polane. Wah. Siji niki. Sayyidatuna Aisyah enak-enak waktu diem nangis. Tanggelet Kanjeng Nabi. Wahai Aisyah, ma yubkik? Wahai Aisyah, apa yang membuat engkau nangis? Nopo jawabane Sayyidatuna Aisyah? Kulo nangis dakartun naro. Aku saiki eling neraka ya Rasulullah. Masya Allah. Bayangno sampean, istrine Kanjeng Nabi meneng-meneng eling neraka. Lah kula mbek panjenengan niki eling napa? Nangis napa? Waduh. Kaatuk duit dina iki, kaatuk dunya, kaatuk nopo, mungkin urusan duniawi, tapi nangisnya Sayyidatuna Aisyah polane eling neraka. Mantun salat, tahu napa mboten sampean? Eling siksa api neraka. Akhirnya sampai kepikiran Sayyidatuna Aisyah, tanggelet Sayyidatuna Aisyah, ya Rasulullah, benjing dinten kiamat niku menungso niku apa eling kalau keluargai? Benjing dinten kiamat niki menungso napa eling kalau keluargae? Napa jawabannya Rasulullah? Adapun di dalam 3 tempat menungso niki bakal lali karo keluargae. Napa? Waktu di dalam keadaan mizan ditimbang amal ibadah, lali anake, lali bojone, mikiri awake. Ditimbang, lek timbangane api akeh ibadane panggonane di surga. Niki medeni nangis ngredeg wedi, bingung dilakoni dewe. Dan yang nomor 2,
menungso niki bakal lali keluar karo keluargane napa ketika akan menerima lembaran amal ibadani. Waktu di dunia akeh ibadani napa mboten. Yang ketiga, waktu di dalam jembatan Sirat manusia juga akan dalam keadaan bingung. Sehingga napa para hadirin, hati kita dibenakno. Podo-podo berusaha benakno hati untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiang sing wedi karo Gusti Allah itu orang yang diridhoi oleh Allah. Mugi-mugi insyaallah kula lan panjenengan didadosaken tiang-tiang yang khauf takut kepada Allah, diberikan pengharapan. Mugi-mugi tambah dino tambah sregep ibadah, dijauhkan dari maksiat saghiriha, maksiat sing cilik, wa kabiriha, maksiat yang besar, sehingga ya Rabbana ya Karim diberikan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah.